kolm, ei, on kolm kolm, jah, kolm kolm. Ei kukku ära. Ära hoia niimoodi rippa. Ei kukku ära. Sa tõnge ära niimoodi. Kunagi tohi niimoodi otsa üles, oda, ritt murdub ära. Ongi. Hea kahtu väike. Kala tuleb, kala tuleb. Ohu, kala tuleb. Kala tuleb. Kala tuleb. Yeah! Yeah! Ui, tõmmale tõmmas juba käste. Konks on ümber. Väike. Väike, jah. No, aitab. Võta ise kinni. Yeah! Kala, beebiforelli. Väike, jah. Noh, kus sa tõik? See tõgi nii ootamatult välja, et see tõgi liiga ootamatult välja.